Gambiyankoolu, Ala maa bee sooneyaa la kiilaa niŋ a la saayiboolu barakoo to. Duŋ, Ala maa m bula la Ala la suturamoo kono, aniŋ a la tankamoo kono, kabiriŋ duniyaa fo laakira. Duŋ, Ala maa Ala ye n niŋ baadiŋ misilimoolu bee so la bankoo ɲimmaa la. Misilimoo be daa wo daa, Ala maa Ala ye a bee so la bankoo ɲimmaa la. Bari niŋ wo teŋ kuwolu be kawukuyaariŋ baake ɲiŋ bankoo kaŋ. Baawo, niŋ i naata isilaamoo juubee, i be a fo la moo ye Muhammadu baa diinoo. Wo to Muhammadu baa diinoo miŋ na waatoo mu na wo to, a la naa, puru ka diboo bo duniyaa la. Waraŋ, puru duniyaa be diboo muŋ kono, puru ka wo bo diboo kono. Puru bun Adama be diboo muŋ kono, puru ka wo bo diboo kono. Aniŋ kuwolu muŋ be keriŋ, nakaroolu niŋ baatarayaalu muŋ be keriŋ, puru hadamadiŋo ye bo a kono. Ɲiŋ ne isilaamoo la naakuŋ ti. Ɲiŋ ne isilaamoo la naakuŋ ti. Ate Ala, kabiriŋ a ye ɲiŋ diinoo sika, i be a fo la moo ye al Islam, puru ka a dii Muhammadu Mustafa, a la kiilaa, ka a dii a la ko, n na kiilayaaroo, ɲiŋ kiilayaaroo muŋ ne i si a futandi. Muhammadu Mustafa ye kiilayaaroo futandi bun Adama ma. Sanji 23, a la baluwo kono, a be le ta wo to. A ye sanji 23 baluu. Kiilayaaroo naata a kaŋ waatoo muŋ na, a be a pratique kaŋ, wo niŋ a la beloo teema, sanji 23. Gambiyankoolu. Sanji 23. Sanji 10, a ye wo bee ke Makka le. Sanji 13, a ye wo ke Madina le. Fo ɲiŋ ne maŋ ke? Gambiyankoolu. Ɲiŋ kumoo loŋ tooɲaata, duŋ ɲiŋ ne tooɲaata. Bari, Ala ko, a ko kewo, a ko kewo muŋ ye musuyaa ɲaroo taa, a ka a la dankoo bee kabiriŋ duniyaa fo laakira. I ye kewo ke, ite muŋ kewo ti, i ye musuyaa ɲaroo taa. N na diinoo kono, i be a fo la moo ye Muhammadu baa diinoo. A ye a dankoo duŋ, hani Christianity kono a be jee. Ko, kewo ke musuyaa ɲaroo taa, keyaa be garantir ɲaameŋ, aniŋ keyaa valeur muŋ be keyaa la, fo meeti ɲaa bo, i ye i faŋ ke musoo ti. A ka a la dankoo niŋ halakoo bee kabiriŋ duniyaa fo laakira. A ko, a ye ke musoo ti, musuyaa be garantir ɲaameŋ, valeuroo muŋ be musuyaa la, fo ite jututa wo la, i ko i ye i faŋ ke kewo ti. A ka a la dankoo niŋ halakoo bee la. Baawo ɲiŋ waatoo, coocoo be siyaariŋ. Ɲiŋ nataaloo muŋ be duuma, muŋ keta fo Firitoniyanoo loŋ baŋ, fo Nigeriyanoo loŋ baŋ, m maŋ a loŋ. Bari n naata a je kibaari bundaa jamaa to. N naata a je kibaari bundaa jamaa to ko Firitoniyanoo loŋ. A ye a faŋ ke musoo ti. Niŋ i maŋ tara diina kiliŋ ɲaa wo ɲaa. Bari diina ti jee muŋ ye wo kumoo fo ko musoo ɲanta a faŋ ke la kewo ti, kewo ɲanta a faŋ ke la musoo ti. Diina ti jee muŋ ye a fo, parce que Ala la kumakaŋo bee, a bee mu wahadi le ti, a bee mu kumakaŋ kiliŋo ti. Niŋ i taata kabiriŋ Bayibuloo to fo fonko, Ala la Bayibuloo, m maŋ a fo ɲiŋ Bayibulu kutoo, tubaaboolu la ɲiŋ fabrication Bayibuloo daa, niŋ i la ɲiŋ nasaaraalu la ɲiŋ fabrication Bayibuloo daa, m maŋ wolu fo, a bee kiliŋ, Ala la kumakaŋo bee kiliŋ. Baawo misilimoo ɲanta wasi la a la misilimeyaa la. I la diinoo, i be a fo la moo ye Muhammadu baa diinoo, al Islam. Misilimoo ɲanta wasi la ɲiŋ ne la. Baawo Ala ye a bee fo. Hadamadiŋo, feŋ te i bulu muŋ si Ala nafaa. Laakira naafulu te i kanandi la, feŋ te ite bulu muŋ si i kanandi. Feŋ ne te i bulu muŋ si i kanandi, a maŋ ke Ala la balafaa niŋ a la hiinoo ti. I la wo saloo, i ka wo batoo muŋ faŋo ke Ala la, fo a be muta la, fo a te muta la, muŋ na Ala ye wo loŋ ne. Bari moo, nakki moo si a batu de. Ɲiŋ ne mu kuu senoŋ ti. Muhammadu baa diinoo, puru i tara a kono, i ye Ala batu. Ɲiŋ ne mu kuu ti muŋ ye a loŋ ko a be seneyaariŋ, a be tooɲaariŋ. Gambiyankoolu. Bituŋ too muŋ tuta jee, wo be Ala bulu. Ate le yanfoo mansoo ti. Baawo bii, kendiŋ doo le naata n text ate ɲiŋ Facebook o to. A ko ɲiŋ jayimaaneŋ ka ye naam, a ko ɲiŋ n be atelu bee wulu faa la le, ɲiŋ bankoo kaŋ, niŋ bankoo falita. Ala maa bee sooneeyaa a la kiilaa niŋ a la saayiboolu barakoo to. A ko n be atelu bee wulu faa la le, niŋ bankoo falinta. N ko a ye sadakta, n ko a ye i la kumoo tooɲaata, n ko a ye ali duŋ be ntelu wulu faa la ɲaadii? A ko, atelu le be laariŋ baroo kaŋ, n be atelu bee wulu faa la niŋ baroo bota jee. N ŋa kendiŋo juubee, n maŋ diyaamu noo, n ko a ye bari, i se a bula i la londoo kono, waraŋ i se a bula i la fahamuroo kono ko, i baamaa niŋ i faamaa wolu taata ɲiŋ bankoo to, wolu maŋ ɲiŋ bankoo suti seppu de. N bee le ka ɲanta jaŋ taki taki, muŋ diyaata moo ye bitaa wo le to. N ŋa kendiŋo jaabi wo la. N ko a ye ɲiŋ maŋ ke ali la kaabiila kori, ɲiŋ bankoo maŋ ke ali la kaabiila koridaa ti de. Waraŋ ali la kaabiiloo moolu maŋ ɲiŋ bankoo suti seppu a se Gambia, puru ka a fo ko atelu le tambu Gambia ti, n ko a ye hani de. N ko a ye n bee le ka ɲanta ɲiŋ bankoo kaŋ taki taki. Politikoo muŋ diyaata moo ye wo loŋ. N ko a ye bari ite, a ko ii, n ko a ye ite, ii, n ko a ye i ka diyaamu ɲaama, a ko ii, n ko a ye ite mu UDP nkoo ti. A ko non, non, a ko ate maŋ ke UDP nkoo ti, a ko ate mu APRC nkoo ti. N ko a ye ite ɲoo buunoo ite. N ko a ye ite mu UDP nkoo ti. A ko ate maŋ ke UDP nkoo ti, a ko ate mu APRC nkoo ti. Baawo, moo doolu fele jee wolu maŋ lafi tooɲaa la. Parce que kunuŋ, n ŋa kumoo muŋ fo UDP la kuwo to, wo le maŋ diyaa kendiŋo ɲe, wo le a naata Facebook a naata feŋke. N ko a ye bari i ka kunoo muŋ daa daakaloo domo, wo te nte ti de, wo te n jaymaanee ti de. N ko a ye nte te wo ti de. N ko a ye bari i nee politics, a ko ɲiŋ. N ko a ye i nee politics, a ko ɲiŋ. N ko a ye ntelu sonta tuumiroo la. N ko a ye ntelu sonta tuumiroo la. I ye kuma wo kuma fo nte le kunto, ntelu sonta a la. Bari i ye kuma wo kuma fo nte le, waraŋ kijafarandi kuwo, waraŋ kuwo kuŋ, i ye a fo nte le, wo te ntelu murundi la koo ma de. Niŋ ntelu be daamiŋ, ntelu be wo to. Kaabunkoolu saayaa, ntelu maŋ sila saayaa ɲaa wo. Because ntelu ye a loŋ, a kuntuta, a tafuta, a duuta, a maŋ duu, wo te baayi la, saayaa te baayi la, wo le la ntelu maŋ sila a ɲaa, ntelu Kaabunkoolu. Ntelu maŋ sila de. Bari ite la kuma baa fo niŋ i la maamaŋ baa niŋ i la daawara kumoo, wo te ntelu puusi la, donc wolu buka ntelu puusi. Parce que muŋ ne, ite ntelu tara diyaamoo la le. So ite la diyaamoo taata naŋ ntelu muru kooma. Because i ye n tara a kono le. Because i ye a je jamaa bi jee waatoo meŋ ite daa kaloo muŋ ka diyaamu bii, kunuŋ ite buka diyaamu. Woto ite la wo diyaamu fooriŋo niŋ i la wo diyaamu kuntaŋo buka ntelu semba daa wo daa. Bari ntelu sonta tuumiroo bee la de. I ye tuumiroo semba daa wo daa, ntelu sonta a la. Duŋ silandiri kuwo ntelu buka sila. A kendiŋolu wota ko haa, haa, n be ali bee wulu faa la le. A ko i be ntelu bee wulu faa la. N ko a ye sadakta, wo beteyaata. A ko bari nte buka ite lamoyi, n buka i lamoyi. N ko a ye bari saayiŋ, ite buka ntelu lamoyi. Saayiŋ muŋ ne na i ye n safee naŋ Facebook ko, i be ntelu bee wulu faa la, because ntelu be laariŋ baroo kaŋ. Parce que ite ye wo loŋ ɲaadii, niŋ a tara i maŋ n na diyaamoo lamoyi? Bari a be famma waroo doroŋ. A ko bari, ali be tolleyaa muŋ na baroo nooma, ali bambaŋ tolleyaa la, n ko a ye nte le, a ko ii. N ko a ye janniŋ i be a fo la ntelu mu tolloo ti, n ko a ye i baamaa niŋ i faamaa ɲanta wolu le kumandi la foloo, wolu loŋ tolloo ti, ntelu te tollee ti. N ko a ye bari i maŋ Kuraanoo karaŋ, wo loŋ problème. Parce que Kuraanoo ye a bee fo, hadamadiŋo, wo le na ntelu a se n jaymaane, ntelu niŋ i ye kuma wo kuma fo ntelu kunto, buka ntelu worry. Parce que Muhammadu Mustafa ye, i ye kumoo siifaa bee le fo a ye. Bubakar Sidik muŋ ye a remplacer kabiriŋ Muhammadu Mustafa ye banta. I ye kumoo siifaa bee le fo a ye kabiriŋ a ɲiŋ na palaasoo taa waatoo maŋ. I ye kumoo siifaa bee. Wo le na a se ntelu moo kenseŋo, ntelu jondiŋ muŋ ye a loŋ ko, ntelu mu jondiŋ ti, jondiŋ muŋ ye a loŋ ko n na baara kuwolu be naasiriŋ. Woto niŋ i ye kuma, i ye tuumiri kuma fo ntelu ye, wo te ntelu semba la daa wo daa. Because n be a loŋ na hadamayaa kuwo loŋ. Haa, kaari Njaymaane wo ɲaamaata le. Waraŋ Njaymaane wo mu tollewo ti. Waraŋ Njaymaane wo maa la muŋ ke la. Waraŋ Njaymaane wo la diyaamu na mayariŋ. Sadakta. Ntelu sonta ɲiŋ bee la. Parce que bii moo kendoo keta moo kendoo ti, keta tooɲaa folaa ti. I si duniyaa kumoo bee fo i ye. Bari ntelu sonta a bee la. Parce que n ŋa a loŋ politikoo loŋ. Bari tooɲaa wo buka duŋ teŋ niŋ moo teema, niŋ a fenketa niŋ i teema, n be a samba la naŋ direct. Wo somoo niŋ a diyaata n ye, niŋ a diyaata i ye, i ye n too fo, niŋ a kuyaata i ye, i kana n too fo, ntelu la haaju te wo to, n ko wo maŋ ke ntelu la fokol. Bari ite la wo kuma baa fo, wo te a tinna ntelu be daamiŋ ɲa bo wo to de. Waraŋ ite le wo kuma baa barakantaŋ fo. Wo tara nte le be daamiŋ ɲaboo to, because n ko a barakata i la. Hani i faamaa barakata a la, parce que i faamaa te, ntelu daaɲininta bankoo kaŋ, a maŋ ke i faamaa ti. Duŋ a maŋ ke i la kaabiiloo moo ti. Hey, ite la kaabiiloo moolu ye a tara ɲiŋ kese baa fuloo be nte daa kono, nte baluu ɲaa wolu maŋ bo a kalama. Wo to ite la wo dampansi sikandoo niŋ i la wo kuma baa fo, wo maŋ ntelu semba daa wo daa. Wo maŋ ɲancoolu semba daa wo daa. Turamakaŋo. Ntelu mu Turamakaŋ siyo le ti. Wo maŋ ntelu semba daa wo daa. Niŋ biliyaaroo fanaŋ be i bulu, i niŋ i la wo biliyaaroo, i be a bula la le jiifoo kono, ite suumoo le, ali, i ye taa i la biliyaaroo domo, ntelu la haaju te i la. Wo be ko ntelu fele faroo bo, parce que i la wo biliyaaroo, ite ɲiŋ kese baa fuloo je nte daa kono, wo to ite la wo biliyaaroo, niŋ i be taa wo enjoy la, i be taa wo enjoy la jaŋ, ntelu la fokoolu te wo to. Bari wo soota ɲaadii ntelu maŋ kuu kalamuta wo to. Ite wo soto ɲaamiŋ ntelu maŋ kuu kalamuta. Duŋ, niŋ Ala be konti bolo, i ye a soto ɲaamiŋ, aniŋ i ye a domo ɲaamiŋ. Ntelu la haaju te jee, n ko Ala te ntelu ɲininkaa la, ntelu la haaju te. Bari a koyita ntelu ma le ko ite wo soto ɲaamiŋ, i maŋ a soto halaaloo la. So niŋ a ye konti bo a soto ɲaa la, a be i muta la le. A domo ɲaa fanaŋ, niŋ a ye konti bo, a be i muta la le. Wo le ye a tinna ntelu maŋ kiyaa ite. Ntelu maŋ kiyaa. N faamaa ye a fo n ɲe dindimmaa. A ko n ɲe moo la feŋ kana i ɲaabo, hani a tara duniyaa bee le fandi kudoo la, a kana i ɲaabo. A ko n ɲe parce que wandi feŋo niŋ a ye i ɲaabo, i be sikaroo ke la le. A ko n ɲe wo le moo la feŋ buka je. Wo le a se n jayi maane. Gambia jaŋ. Ali moo ɲininkaa nte la moo. N ko n taa dulaa le maŋ siyaa, nte taa dulaa maŋ siyaa. N ka, ite nte je la ɲiŋ grand place wo to fankoo to, ite nte je la jee. Nte mamaɲoolu ye a loŋ to. Niŋ i maŋ tara Alhaji Musa Darame yaa, i be n tara Mama Kewa, i be a fo la moo ye Alhaji Solo Dabo. Ala ma niima kela, Ala ma Ala sujana to. Niŋ i maŋ tara wo, i be n tara Mama Kewa, Alhaji Saibo Tunkara. Niŋ i maŋ tara wo, i be n tara Aji Baniko Suso yaa. Waraŋ, i be n tara Mansa Sumara, waraŋ Alhaji Mamadu Sabali, i be n tara ɲe. Bari niŋ wo nte, nte siwo maŋ siyaa de. Nte siwo maŋ siyaa. Niŋ biliyaaroo be i bulu a domo jee, ntelu la haaju te jee. Bari a soto ɲaa, niŋ i be konti bo la, a te ke la ntelu ɲaa la, n ko ntelu la fokoolu te jee. Niŋ malaayikoolu be i kuruntu la, i be i kuruntu la saama beeraa to, ntelu la haaju te jee, n ko ntelu la haaju te jee. So therefore, n naata moo baataroo fanaŋ doo le, baataroo doo le moyi. Baawo a maŋ a bulu baa niŋ a maraa bondi ɲoo to. N ye a je Facebook o to. A ko haa, Gambia bee baa kiliŋ faa kiliŋ. Gambia misilimoo niŋ Hammadiyaa niŋ Kirisitiyaanoolu bee baa kiliŋ faa. Ite, niŋ i maŋ i hakkiloo tu, n daa be futa la i ma de. Niŋ i maŋ i hakkiloo tu, n daa be futa la i ma le. Ite, diina jumaa le ye wo fo ite ye ka a fo misilimoo niŋ Kirisitiyaanoo niŋ Hammadiyaalu bee mu baa kiliŋ faa kiliŋ? Ali la baatarayaa kuwo. Nte de maŋ lafi wo la bankoo kaŋ de. Feŋ wo feŋ be i la baatarayaa la, i be i la baatarayaa ke la dulaa to. Bari i la baatarayaa kana wo samba naŋ Isilaamoo kaŋ de, Muhammadu baa diinoo kaŋ de. Ntelu te soŋ na wo la de. Ntelu la ɲiŋ diinoo, i be a fo la moo ye al Islam, Muhammadu baa diinoo. Ntelu baadiŋ mu ɲoŋ misilimoolu le ti. Baadiŋ te ntelu la de. I be diina wo diina to, ntelu baadiŋ te i ti, ntelu misilimoolu loŋ baadiŋo ti. A boriŋ misilimoolu la, baadiŋ te ntelu la. So niŋ ite ka naa loo jankadiyaa kumoo la, Hammadiyaa niŋ Kirisitiyaanoolu loŋ ntelu baadiŋ, jumaa le ye kumoo fo ite ye, ali la baatarayaa diyaamoo. Ntelu te soŋ na wo la, niŋ muŋ be kaafiriyaa la, kaafiriyaa Ala bulu. Bari ntelu la diinoo, ite tara wo to, i ye a fo i be baatarayaa samba la naŋ wo to, i be a fo la moo ye al Islam, Muhammadu baa diinoo, ntelu te compromise la wo la. Ntelu niŋ moo te baadiŋ ti de, misilimoo baadiŋo mu a ɲoŋ misilimoo ti. Bari misilimoo baadiŋo te ke noo la diina doo moo ti de. So niŋ ite maŋ i bulu baa kalamuta, a ka tara i ye i bulu baa kalamuta, i ye i faŋ keeɲaa loŋ. Ntelu te soŋ na wo la bankoo kaŋ jaŋ de. Gambiyankoolu. Wo to ala baraka baake ate, n baadiŋ moo Foromaa moo, nte loŋ Jayman.